гьаб лъагӀалги ахиралде щолеб буго, цӀияб сонги тӀаде бачӀине буго. «Ассалам» газетаялъул хӀакъалъулъ. «Ассалам» газета нилъер цӀакъ загӀипго буго, 104-гӀанасеб гурони газета хӀебда жаниб гьечӀо, 1000-гӀанасеб хозяйство бугеб бакӀалда. Исламалъул рахъалъ нахъа бугина абураб жо ккола гьелъул магӀнаха. Гьелъухъ нилъеца цохӀо тукаде ун хвезабула гьеб «Ассаламалъухъ» кьолегӀанасеб гӀарац. Гьеб «Ассалам» газета хъвай, гьеб нилъецаго цӀалун, цӀалулесе кьун, гьединги гьабичӀунаниги, дов Сиражуддинца бицунеб буана, жудуца доба 10000-гӀанасеб газета тӀибитӀизабулаанила Крималда моцӀи-моцӀи. Гьеб дагьаб жо гуро, гьединанги абун, гӀурусаца нилъеца цо газетаялъухъ гӀарац кьунани, гъолъухъ цоги цо газета чӀобого бахъизе гӀарац букӀуна гъолда жаниб. Гьеб нилъ сабаблъун дов МугӀаз бин Жабал Йеменалде витӀулеб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, досда, дудалъун цо чи тӀовитӀейила, МугӀаз, гьаб дуниялги дуниялда жаниб бугебщинаб жоялдасан лъикӀаб бугил. Хадубги абунила дос унеб мехалалъ досда, МугӀазин, мун хадув вачӀине рес бугинха жиндир хабада аскӀосан, жиндир масжидалда аскӀосан цеве вачӀине рес бугинха, ай, мун вачӀинел дун хун ватизе рес бугина, хвезе вугина абураб жо бичӀчӀизабун уна гъосда. Гъоласа хадуб ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьесда ватулев вуго МугӀаз бин Жабал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хабада цеве тӀаде бетӀерги къолун гӀодилев. Щибила ккараб гьадигӀан цӀакъ гӀодизина гьикъараб мехалъ, гъов абунила, гьав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьадин абун букӀанин, жигин жинда рагӀун букӀанин аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рия, рихьдай жо гьаби, гьеб жо Аллагьасда цо жо гӀахьаллъи гьабиялдасан цо бутӀа кколин. Чиясда жаниб рия, бокьарав чиясда жаниб букӀунеб, цоги чиясда бихьизе, рагӀизе бокьи нилъеда жаниб букӀуна. Бокьун бихьизеги рагӀизеги жоги нилъеца гӀемер гьабула. Элъ долдасан гӀодулев вукӀанила МугӀаз бин Жабал. Досда абураб буго, дудалъун цохӀо чи битӀараб нухалде тӀовитӀи, дуниялги дуниялда жаниб бугебщинаб жоялдасан лъикӀаб бугил. Динаги абун, нилъ сабаблъун цогӀаги бусурман исламалде кафурчи вачӀине рес бугеб жо бугелъул, цо бусурбабазе мунфагӀат щвезе рес бугеб жо бугелъул, рес буго чияс хъвайха гьеб «Ассалам». Я дие, я цогиясе гӀоло хъвалеб жо гуро, щивас жинди-жинди гьабулеб жо буго, Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.